Ekirikukwataho aba tauni kanso kandi abashuubuzi bashoboreire barikugira ngu buri kigyega ky'enyaanya eki barikuza kutaasya omu katare babashaba kubanza baakishashurira esente ezirikwingana 3000 kandi aba nibagira ngu okuza kuzishashura nabwo nibaba bataire aha minigo nikwo batyo kubaasa kuba nibashaba abarikubakurira okubakyendeerezaho. Mazima nitukushaba nitukweshengyereza nari RDC na bakama bangye ninkunyinamira ebintu omushuburo ogu tukushubura gugumire. Nanye mbasaba bakama bangye kwikiriza naitwe tukore eki turikukora. Tokasitama nawe onywe n'omuguzo ningashi musaasiraho kuhika kunaza. Tukaziha turyataari omu bubi. Abeebembezi ba tauni kanso nibagira ngu emihendo ey'okuhoorera ebintu by'abashuubuzi aba okuza kubitaasya omu butare ekeyongyera omu bwire obwa Covid 19 ahari buri mushuubuzi ngu kwonka ekirikusaasa abashuubuzi aba n'okushanga ngu batwire baine enshonga zaabo ezi babaire batakahikaineho na tauni kanso okubaasa kuba nibazihaajaanaho kandi bakazirondera omubazi. Ahabw'okuba naakimanya eki twareebire aha Covid, beitu tugarukye titwatemba, itwe twaguma ahi twabaire turi kugira ngu tube on normal progress. Kandi tukaguma omu bwa Covid obu bwikiriza ni mpora mpora kwonka twine okwikirizana. Hati aho waaba oine na naitwe okukireeba okukikozesa gye. Kwonka kwonka etakagiire nkahi aha meeza kugira ngu aa cost of transport okureeba ekishaayi kyaitu cost of transport aa eri nkahi eri ahaiguru. Nikigambwa ku habaireho empanuura ez'abashuubuzi ez'okufuruka okukoresa akatare omu gomborora eya Ryeru bakaruga omu tauni kanso beitu eki rdc akyemereize. So naikirizangana nabo ngu akatare aka ku babaire baatandikire omu kavuyo babanze bakareke hariho okutebekana abashuubuzi bagaruke omu katare kaabo ka tauni kanso bwanyima Ryeru eyetebeekanise neemanya procedures z'okurabamu etebeekaniise akatare kaayo hatariho buri akavuyo. Ahu orukiiko oru rugiire kuhenderera, embaju zombi zibaire ziikirizaine ku nibaija kuguma nibashashura 2000 ahabwa buri mushuubuzi okuza kutaasyamu emishuuburo ye omu katare kwonka kandi abashuubuzi basigaire batamazirwe. Mwebare kukora, mwebare kuba abakazi bazima kwonka okuteesa na gavumenti nikyo kirungi. Kuteesa na gavumenti nk'oku RDC yagamba, polisi yarabiremu omu rukiiko nk'oku bakirabyamu, tihaine oku okugarwa punishment oku bakuba politician nikwo ekihikire. Kwonka imwe nk'oku mwareeta ekintu hariya mukakiteesa nawe murabashabemu mureebe oku mwagira muta, omwikirizagana murebe ngu kyareeba oku kyareeba ngu ngu kubareeba muri nimureeba Reeba tutaire 3000 yatuta 2000 kyonka titwamarwa gye kubanga nitureeba ngu twesingire rukumi we yatureka aha 2000 ezo ezituremire so twagyenda kwerowooza okuronda obutare obundi ninga okugumisiriza tukaguma aha 2000. Gashakwa Sharif Murungi ahabwa Sky TV, Ag'enshonga.